Halo guys, kembali lagi di channel ini. Dukung terus channel ini dengan cara subscribe dan aktifkan tombol loncengnya ya guys. Oke, video kali ini saya akan memberikan tips untuk mengatasi batuk. Kita menggunakan bahannya yaitu jeruk nipis, satu buah ya teman-teman, kemudian madu, kemudian garam, dan jangan lupa air hangatnya. Oke, lalu kita belah jeruk nipis, kita potong dan peras, campurkan ke air hangat. Kemudian nanti setelah itu kita masukkan madu campurannya dan kita aduk sampai benar-benar merata. Setelah kita masukkan madu, kemudian kita masukkan garam sedikit saja ya teman-teman, lalu kita aduk lagi sampai benar-benar merata. Madu, garam, dan perasan jeruk nipis tercampur dengan air hangat tadi sudah merata. Dapat diminum 2-3 kali sehari untuk mengatasi batuk. Dan lakukan dengan rutin supaya dapat hasil yang maksimal. Semoga video ini bermanfaat. Like dan share ke media sosial Anda. Jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara subscribe dan aktifkan tombol loncengnya. Terima kasih yang sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya.